Lao Tzu ja taoistliku filosofia tekeminen Hiinas. Õpetuse nimi taoism tuleneb sõnast dao. Linnart Mäll on soovitanud eesti keeles tõlkida seda kulg. Noh, tal on antud erinevates keeltes igasuguseid tähendusi. Võib-olla kõige rohkem on levinud mõist tee. Aga võib-olla kulg, sest tee ei ole täpne. Tee võib olla koht ka. Aga kulg on lihtsalt sujuv liikumine. Sujuv liikumine. Kulg on, nagu me konfutsianismi puhul, keskne mõiste. Taoismi puhul eriti. Kulg on umbes nagu loodusseadus. Korrastatud sihipärane liikumine, mis on tegelikkuse üleüldine ja igi kestev omadus. Konfutsianism, teeme selle vahe sisse. Konfutsianismis on dao, enne kõike ühiskondlikus mõttes tähtis. Ideaalne, hästi toimiv ühiskonna ja riigi seisund, kus on kombed, kombed, kultuur, kus õilsal on võimalik tegutseda. Tuleb eristada inimese kulg ja ühiskonna kulg, taeva kulg. Nii et konfutsiuse järgi kulg sõltub inimesest. Inimene ülendab kulge, kulg ei ülenda inimest. Aga taoismis on kaks põhilist suunda. Filosoofiline daojia ja religioosne daojiao. Termin tuleb ilmselt. Õpetaja Lao Tzu teose Dao De Jing, kulgemise väe raamat pealkirjast. Kulgemise väe raamat Dao De Jing. See on aluseks filosoofiale, mis tekis kevadete sügisete ajastul. Kas Lao Tzu elas või ei elanud? Vaat see pole selge. Tema hauda igal juhul ei ole küll keegi leidnud. Ja erinevalt Konfutsiusest. Igal juhul on igasugust mütoloogiat, kuidas Konfutsius Lao Tzu olev kokku saanud kõik ja et Konfutsius olevat isegi Lao Tzu ees kummardanud ja sada imet on igasuguseid huvitavaid asju, aga noh, mütoloogia on igati huvitav. Aga üldiselt on antud talle elamisajaks vist 6.–5. sajand, me täpselt seda ka ei tea. Nii. Ja mõningad säilinud pildid temast endast. Niiviisi kujutaks ikka, kuidas ta istub pühvli seljas ja on selline rändõpetaja. Aga eesti keeles on ka Linnart Mälli tõlkes olemas. Aastal 1979 ilmus Dao De Jing. Muuseas, Dao De Jingi on tõlgitud eesti keelde mitu korda ja mitme inimese poolt. Peale Linnart Mälli tõlget on veel tuntum Jaan Kaplinski tõlge ja siis on veel kaks tõlget, mis on, nagu öeldakse, rohkem personaalsed projektid olnud. Kõik hiinakeelest, kõik klassikalist hiinakeelest on üks kaunis taoistlik tempel. Taoistid armastasid oma templeid ehitada looduslikult väga kaunitesse kohtadesse. Ja nii. Nii et kuidas selle Lao Tzuga on? Ta olevat ja olnud Konfutsiuse vanem kaasaegne, kelle õpetusse olevad hilisemad järglased kirja pannud raamatusse, mis koosneb 5000 kirjamärgist. Praegu arvatakse, et raamat on koostatud õpetlaste poolt, kes pooldasid loodusega kooskõlas elamise maailmavaadet
jällegi esimese aastatuhande keskel sõdivate riikide ajastu alguses. Lao Tzu jaoks on Dao palju üldisem, abstraktsem mõiste, kui oli Konfutsiuse jaoks. Dao de Jingis on kirjas. Kulgetav kulg on püsitu kulg. Nimetatav nimi on püsitu nimi. No siin on filosoofiat küll ja küll. Ei saa esimese korraga pihta. Niivisi. Ma ei tea ta nime, seepärast ütlen kulg. Suvaliselt annan nimetusi. Ometi antakse mõista, et kõik tekib kulgemisest, kuigi kulg on nähtamatu ja tabamatu. Dao on universumi alus, maailmakorralduse seaduspära, loodusseadus eluallikas. Kõik asjad tulevad Daost ja pöörduvad sinna tagasi. Dao on ka moraali printsiip. Kulg esineb sageli koos mõistega de, vägi. Nii et kulg ja vägi, Dao ja de. Vägi, mis on vägi? Vägi on inimese võime kulgu tunnetada ja seda järgida. Kes kulgu järgib, on shenzhen, õnnis inimene. Inimene peab järgima Daod, mis toimib vaikselt ja kooskõlas loodusega. See nõuab himude ja tegutsemise iha talitsemist, rahuliku meelsust. Väline edu on tühine, seda ei maksa taotleda. Igavikulise saavutamiseks tuleb inimesel saada Daoga üheks, järgides printsiipi Wu Wei. Wu Wei tähendab toimi toimimata. Mis tähendab? Eraldu maailmast. See ei ole mitte nii, et ära laiskle või noh, tähendab, et ära te mitte midagi. Ei. Sa lihtsalt tee kõik, mida tegema pead, aga mõista, et see kõik on tegelikult tühine. Ta võib küll vajalik olla, aga ta on tegelikult tühine. Toimi toimimata on üksik isiku ja ühiskonna ideaal. Siit tuleb ka, milline on ideaalne riik. See oli just Hiina ajaloo tollel perioodil väga tähtis. Kümmekond riiki. No, ideaalne riik on väike. Seda valitseb kõlbeliselt eeskujulik vürst kuningas, kes laseb elada oma alamatel vähe nõudliku rahuliku elu. Sõdu ei ole, impeeriumi ei ole vaja taga ajada ega mitte midagi. Seda filosoofiat arendas edasi väga tähtis õpetlane, müstik, Zhuangzi. Eluaastad 339-295, eks siis sõnaga 4. sajandi lõpp, 3. sajandi algus. Ta õpetas, et sivilisatsioon on inimese loomuse ära rikkunud. Ta on hävitanud harmoonilise suhte inimese ja kõiksuse vahel. Kulg on suur algõpetaja. Ta pidas silmas, et ainult kulgu mõistes ja järgides võib inimene saada õndsaks. Elu saab olla ideaalne vaid, kui sa järgid Daod. Ja seda saab saavutada vaid nii nimetatud südame paastumise, ehk tühjuse saavutamise kaudu. Ta oli veendunud, et elu ja surm on lihtsalt kõiksuse muundumise astmed ja nendesse tulebki suhtuda kui Dao erinevatesse vormidesse. Hing elab igavesti. Pühaduse ja igavese elu saavutamisele juhib aga inimese eetiline ja filosoofiline kõrge hoiak. Ja muide, Zhuangzi
Zhuangzi oli noh, küllaltki looduslähedase allegoorilise või ka vaata lausa otsese tekstiga. Zhuangzilt pärineb huvitav mõtteavaldus. Ta oli näinud unes, et ta on liblikas. Ärgates ta ei olnud kindel, kas see oli ikka nõnda või oli ta ise liblikas, kes oli näinud unes, et ta on inimene. Zhuangzi on tõlgitud eesti keelde väga pisteliselt mõningaid katkendeid, ainult loodetavasti hiljem jällegi rohkem saab. Nii, ja siia juurde nüüd võtta, see oli taoistlik filosoofia, aga religiooni tekkimine. Hiinas on ikka ju traditsioon eristada ametliku riigiusundit ja rahvaseas levivaid voole. Kui Hanni dünastia ajal 2000 aastat tagasi hakkas aina rohkem levima ametliku konfutsianismi kõrval see sama kunagine taeva tahtesse kulgu taosse tekib õpetus, nimelt sellega seondus soov surematuses saavutamise. Ja just sellal kujunes taost religioon. Tõenäoliselt 2000 aastat tagasi või natuke rohkem, kuid valitsevaks religiooniks ta ei olnud pikka aega, ainult mõnede keisrite ajal, kuid rahvaseas ta oli populaar. Religioossel taoismil on õige mitu lähtekohta. Need on loomulikult Lao Tzu, Zhuangzi, ilisemate õpetajate tekstid, aga on veel ka mitmesuguseid teisi õpetusi, mis on omalaselt müstilised, näiteks kollase keisri õpetus või vähetuntud müstilise õpetuse koolkonna filosoofia, aga ka konfutsianistlikud eetikareeglid. Ilma konfutsianistliku eetikareeglitata ei saanud mitte midagi olla. Rituaalid hakkasid ajapikku välja kujunema. Mitmesugused eriti maagilised püüdlemised pikaealisuse saavutamiseks, milleks kasutati dieete, võimlemisi, nõnda nimetud Hiina joogat. Mitmesugused hingamise, seksuaalsed, müstilised harjutused. Näiteks niisugune rituaal, kus sõnaga päikese ja kuu valgust püütakse juhtida kehasse peegli abil. Või siis jällegi alkeemia, Hiina versioon. Kui euroopalik alkeemia, ehk siis mis on ju otsapidi araabia alkeemia, oli pühendatud kulla tegemisele nagu rohkem, siis Hiina alkeemia keskendus surematuse eliksiiri leiutamisel. Kuid ka üldse igasugustele pikka iga andvatele võlutaimede otsingutele. Nii näiteks esimene keiser Qin Shi Huangdi. Konfutsianismi ei sallinud ta silma otsaski, aga taoistlikust maagiast pidas lugu ja saatis isegi välja mereekspeditsiooni otsima vaiksel ookeanil õndsate saart, et tuua sealt surematuse tähendab kuldrohtu, mis olevat nii-öelda mitmesuguste kuulduste ja müütide kaudu olemas. Laevastik sõitis välja, aga tagasi enam ei tulnud. Sellepärast, et kui sa ikka ei leia, ega sa siis ei tule tagasi selleks, et lasta ennast peajagu lühemaks teha. Ja. Nii et ja, loomulikult kuulusid taoismi toimetamistesse, mitmesugused ohverdamised, jumalatele palved, loitsud. Nii nagu öeldud, taoistlik religioon võttis omaks tähtsad voorused,
pojalikkus, inimlikkus, lojaalsus, õiglus. Ometi tähtsamateks jäid need, mida Lao Tzu ise rõhutab oma Tao Te Chingis. Paindlikkus, toimimatus, rahumeelsus, leebus ja kõik naiselik tume ehk siis jinniga seonduv. Noh, teate ise, yin ja yang, see kaks suurt Hiina filosoofia ajaloolist poolust. Kõik, mis on olemas, jaguneb dualistlikul printsiibil. Kuigi kujutatakse must ja valge, aga ometi on musta sees valge täpp ja valge sees must täpp. Seda ja peale selle nad ei ole see ring ei ole mitte pooleks lõigatud, vaid ta on laineline, see tähendab seda, et nad ei ole vastandid, vaid töötavad koos ja üks sulandub teiseks. Ja muidugi on tekkinud taoismi raames mitmesugusid messianistlikke liikumisi, mis olid sageli poliitilised liikumised. Nii näiteks aastal 142 meie aja järgi kuulutas taoist Changling, et Lao Tzu on ennast talle ilmutanud ja teatanud, et keisrilt on taevavolitused ära võetud ja talle on usaldatud taevase meistri ülesanne. Ja muidugi sõjad, kõik, mis sellest tuleb. Täpselt samuti kollaste turbanite ülestõus oli ka taoistliku taustaga. Müstiline sõjaline liikumine, kutsudes esile patukahetsusele ja mediteerimisele. Nii, igal juhul taoistlik kirikuorganisatsioon hakkas välja kujunema teisel sajandil, tekkisid templid koos preesterkonnaga, kus elasid nii mungad kui ka nunnad. Preestrid tegelesid geomantidena, lausujutena. Mis on geomantia? Geomantia on ennustamine maapinna ilmakaarte mitmesuguste positsioonide, asendite ja suhete järgi. Nii näiteks Feng Shui. Feng Shui. Või siis näiteks kõige tüüpilisem, mis on olnud. Vanasti hiinlased vaatasid ikka, kuhu panna pulmavoodi. Pulmavoodi tuleb panna, enne tuleb teha uuringud, kuidas moodi ilmakaared peavad olema. Ja mingisuguse kindlasse toa nurka ainult, mitte mingisuguse teise. Nii kui sa valesse nurka paned, siis ei saa sa lapsi ega midagi ja kõik. Sõnaga võid sa parem ära surra ja kõik muud sellised asjad. Kõik peab olema geomantiliselt õigesti tehtud. Ennustamised, eriti kuidas moodi mattaga näiteks. Jällegi väga tähtis. See ei ole mitte nii, et sa viid ainult ja kohe samad õhtul matad ära. Ikkagi peavad kõik pidi tohutute ennustamistega kõik tegel. Kõik need rituaalid, müstilised rituaalid, elujõu toitmine, teraviljadest hoibumine, ühe säilitamine, kuidas siin nimetati, väga palju meditatsioone, hingamisharjutused, kehalised harjutused, niivisi. Ja Lao Tzu ise leidis ka jumalakna niivisi koha omaenda panteonis. Nii, ja muidugi mõista. Me alustasime templi pildiga. Siin on ka mõningad ilusad templite ja kloostrite pildid. Väga kauni arhitektuuriga, väga võimsates muljet avaldavates looduslikes kohtades. Dao mungad näevad välja sellised. Dao jumalused võivad olla väga, kui üldse on Hiina religioonides jumalusi, kõige
erilisemad, väljendusrikkamad ka emotsioonide poolest, sest nad kujutavad erinevad emotsioone, on ikkagi loodususundelised või taoistlikud jumalad. Budistlikel jumalatel on kindel budistlik taust. Konfutsianistlikus religioosses kihis nii väga jumalakujusid ei ole. On küll pigemini teatud rituaalid, aga mitte niivõrd jumalakuju. Nii et ühesõnaga, eriti taoistlikus religioonis on ka väga värvikad ettekujutused põrgust ja karistustest peale surma ja kohtumõistmistest ja põrgu kohtumõistjad ja koletised on kõik siuksed väga erilised tegelased. Taoistlikud rahvaliikumised on toimunud ka hiljem. Võibolla kõige viimane taoistlik suur rahvaliikumine oli 19. sajandi keskel Taipingite ülestõusu algatas üks noor ülik, kes aga kukkus riigieksamite läbi. Ja isegi arvatakse, et omamoodi kättemaksuks, kuigi on ka teine arvamus, et ta ise uskus ka seda. Et sõnaga tema on uus Jeesus Kristus, kuulutas ka veel seda. Ja Hiina kaguosas just oli see piirkond lõuna ja kaguosas, kus olid tohutud taoistlikud sõjalised kokkupõrked. Nii et mul on tõesti väga ilus lõpetada. Siis kui ma omal ajal ajalugu õppisin, siis meile professor Jaan Konks kirjeldas või tähendab lõpetas niiviisi Taipingite ülestõusu kirjeldamise järgmiselt. No teate, armsad noored sõbrad, need, keda ära ei tapetud, need jäid ellu. Ja need, kes ära tapeti, need suurid ära. Siis pidas pausi all. Ja mis neil siis ikka muud üle jäi kui haudamine.